A girl send a voice note to mi this morning. Basically, she a beg a money fi do her hair. Mi nuh really have no problem wid dat. I mean, yuh know, yuh hair waan fix up and yuh link Troy, a one three. I can sort yuh out. I mean, I'm a link. I'm to yuh hair fi do. Yuh see mi? But dat a nuh di problem. Di problem a di voice note. Now, Jesus, no, mi cyaan siddung. Mi go play it and mek unu hear wah. Yo, wah mi tell yuh true, God love. Mi nuh look pon di hair yet, but it's a human hair more, more want it all to my back. Yeah. So I think a, bad for weight, man. I think a 12 5, mi a go pay for dat hair deh. Still. I'm broke. 12,000, 12, 12 5, I mean, 1,200 and 500. 1,200 and 500? Yeah. Jesus care about it. Let me see it, okay? 512 bills. So send $1,200. Alright, 12 bills, 12 bills. Yeah, man.